Эфиры информацион рауагъдау фӕлгӕст уадзы Плиты Георгий, уӕ изӕр хорз. Гаглойты Алан раарфӕ кодта бӕстӕйы ахуыргӕнджытӕн сӕ профессионалон боны цытӕн. Ахуыргӕнӕджы архайд кӕддӕриддӕр у иуыл зындӕр, ахсджиагдӕр ӕмӕ уӕздандӕр. Нӕ ахуыргӕнджыты куыст ын уыцы дӕргъы уыдис бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕмӕ хорз фадат арӕзта суинаг фӕлтӕртӕ хъомыл кӕнынӕн, адӕймаджы хуыздӕр миниуджытӕ хъомыл кӕнгӕйӕ ахуырдзауты мидӕг. Педагогон ӕхсӕнады вӕлмӕцгӕ удуӕлдай архайд бачындис нӕ бӕстӕйӕн бирӕггаг гоймӕгтӕ, зӕрдӕргъӕвд ӕмбӕстӕгтӕ. Стыр бузныг уын! Уӕлдай арфиаг ныхӕстӕ зӕгъын профессийы ветерантӕн, кӕцытӕ сӕ архайды бирӕ азты дӕргъы ныббиноныг кодтой фидар ӕнӕфӕцудгӕ ӕгъдӕуттӕ. Зынаргъ ахуыргӕнджытӕ, мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы фидар нӕниздзинад, монон хъомысад ӕмӕ дарддӕр ӕнтыстытӕ, загъдӕуы президенты арфӕйы фыстӕджы. Уымӕй уӕлдай ма Гаглойты Алан арфӕтыл арвыста Адыгейы Республикӕйы сӕргълӕууӕг Мурат Кумпиловы номыл. Президент раарфӕ кодта цӕрджытӕн республикӕйы сырӕзтыл 35 азы кӕй сыххӕст, уый цытӕн. Абон Хуссар Ирмӕ Адыгейы адӕмты иу кӕнынц ӕнгом хӕлардӕр ахастытӕ. Ныфс ӕвӕрын нӕ дарддӕр ӕмархайдыл нӕ адӕмты хӕрзиуӕджы сӕраппонд, загъдӕуы Гаглойты Алан арфӕйы фыстӕджы. Афтӕ ма Гаглойты Алан арфӕ ракодта Цӕцӕны сӕргълӕууӕг Рамзан Кадыровӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Зынаргъ Рамзан, айс мын мӕ зӕрдӕбын арфӕтӕ дӕ царды ацы нысаниуӕгджын бон. Дӕ къухдариуӕгады бын Цӕцӕйнаг Республикӕ фидарӕй ӕндидзы цардуаджы алы здӕхӕнты дӕр, экономикӕ, социалон политикӕ, культурӕ ӕмӕ ахуырады. Республикӕ цы зын историон фӕзилӕнты сфыхтис, уымӕ нӕ кӕсгӕ ссардта нӕфӕцудгӕ бындурон райрӕзты фӕндаг ӕмӕ йыл цӕуы нырид дӕр. Дӕ монон сконды ууӕлты руаджы уырны мӕ, дарддӕр дӕр бирӕ хӕрзиуӕг кӕй ӕрхӕсдзынӕ дӕ раттӕг адӕмӕн. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы фидар нӕниздзинад ӕмӕ ӕвидигӕ тыхтӕ, дзырдӕуы Гаглойты Аланы арфӕйы. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ивгъуыд къуыри хисӕрмагондӕй сбӕрӕг кодта сахар Цхинвалы уынгты капиталон арӕзтад ныридӕгӕн куыд цӕуы, уый. Президент ӕмбӕлон аргъ скодта арӕзтады процессӕн ӕмӕ радта уый фӕдыл хицӕн барамындтытӕ. Гобозты Агуындӕй репортаж. Республикӕйы столицӕйы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты фараст уынгыл цӕуынц бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Президент Гаглойты Алан профилон уагдӕтты разамонджытимӕ бабӕрӕг кодта цалдӕр бынаты. Басгӕрст райдыдтой ӕфсӕнвӕндаджы уынгӕй, цыран ныридӕгӕн арӕзт ӕрцыдысты зӕхбын коммуналон хӕхтӕ ӕмӕ централон донуадзӕн системӕ. Ныртӕккӕ куыст цӕуы фӕндаджы уӕлцъар хурӕй байдзаг кӕныныл, уый фӕстӕ специалисттӕ райдайдзысты рухсытӕ ӕвӕрын. Горӕт Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан радта лӕмбынӕг информаци, куыстытӕ конд куыд цӕуынц, уый фӕдыл. Сыджыты наластой, мӕнӕджы гравий уже калын байдыдтой. Ашы бонты освещение аразын байдадысты, столбытӕ систысты, сразу йӕ тӕккӕ фӕстӕдӕр. Шы сроктӕ нын ерынау. Мӕйы кӕронмӕ под асфальт хъуамӕ сӕттӕ, октябры кӕронмӕ под асфальт уыдженис полностью сӕттӕ. Йӕ зын куыст фӕци, ливневковӕн байдадтӕн. Асфальт Асфальт уже ноябры любой рӕстӕг шастерный. Кӕмӕй асфальт не выпустили? Арӕзтады рӕстӕджы уынджы цӕрджытӕ равдыстой ӕмбаргӕдзинад сӕ сӕнӕфсирдӕттӕ демонтаж кӕныны хъуыддагмӕ, уый та фадат радта фӕндаг фӕуӕрӕхдӕр кӕнынӕн, бахахх кодта Югосетстройинвест-ы сӕргълӕууӕг Козаты Алан. Ирон иурон цайнӕгтӕ куы ныууӕзой, иннӕрон дӕр сугӕрдтӕ. Президент бахахх кодта арӕзтадон куыстытимӕ параллелон лӕмбынӕг документаци аразыны ахсджиагдзинад. Тауинӕмӕ гӕххӕттытӕ параллельно куыстмӕстӕй гъӕлмӕ кӕсуонӕ. Бордюртӕ куыддӕр сӕвӕруй, афтӕ исполнительный схемӕтӕ саразын байдӕч. Уже джинишал фӕивджын, уже уже бордюр вӕрдӕр сыди тротуара дӕр ширина дӕр зонӕм. По-моему, хӕм бойдӕ. Инспекцион азылды хайадисджытӕ сӕ фӕндаг акодтой Шанхайы районмӕ, сӕрмагондӕй та Чернишевский уынгмӕ. Уым арӕзтады рӕстӕджы сымбӕлдысты бӕрзондвольтон электрон хахх уадзыны проблемӕйыл, фӕлӕ специалисттӕ уайтагъд проблемӕ аиуварс кодтой ӕмӕ арӕзтад адарддӕр уыдзӕнис графикмӕ гӕсгӕ. Силовой дешевле, ТПМ наши корпуса. Эрен предусмотрен я замена, ну, поверху пропустим новые кабеля от подстанции, запитаем вот эти два многоквартирных дома новым кабелем, и тогда уже сможем. Вот этот участок мы сейчас не смогли разработать, потому что там кабель проложен, и вот сейчас ожидаем энергетиков, чтобы они нам подключили вот эти многоквартирные дома. Там имя форсным навалама, давно асфальт шәттә уфастак суйман фалҗин изгетсел шебена калынма юсугатат канен. Аштак каварнч мана брусчатка, дойдер раздашатта уже не под асфальт к концу месяца. На этой неделе нам этот кабель переподключат, мы его доработаем, и также нам установят опоры освещения, мы установили, нам надо перекинуть на них подключение к домам и освещение, плафоны поставить, это тоже у нас с энергетиками договор. Зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ Шанхайы микрорайоны фӕстаг уынг кӕй хъӕуы бындуронӕй цалцӕг кӕнын, ацы куыст кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнын уыдзӕн ахсджиаг къахдзӕф районы инфраструктурӕ фӕхуыздӕр кӕныны хъуыддаджы. Кочысаты Розайы номыл уынджы ныридӕгӕн специалисттӕ бацӕттӕ кодтой фӕндаджы уӕлцъар асфальт кӕнынмӕ. Уыцы иу рӕстӕг ӕвӕрд цӕуынц бордюртӕ дӕр. Козаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ цалцӕггӕнӕн куыстыты рӕстӕг специалисттӕ ӕмбӕлдысты къорд проблемон фарстытыл, кӕцытӕ дӕр рӕстӕгыл скъуыддзаг ӕрцыдысты. По проекту, если было там вот условно вот только заезд на камнеобрабатывающий к его складу, то на сегодняшний день вот здесь тоже появился заезд. Там дальше тоже по дороге слева дарҷа фазанди сахата хишав тамаҷе камандар та пущени сарастам, камандар та заезд сарастам. Догонят канут график. Ой, ой, ҳам дар основной кустарус. Дар ҷошта гафтанай бузав фалаҷамай фал дар куст никорши. Се моқавала магред ирди дуар табун бокушти. Ма уже набун дазбун ма асфальт кан. Инна хойдар шат. Давиджи ма уже асфальт никос кусен кана ма дойдар додот. Маяковскийы уынджы ӕппӕт зӕххы бын коммуникацитӕ дӕр уагъд ӕрцыдысты, бӕстыхӕйтты цӕрджыты баиу кодтой газмӕ. Фӕлӕ зындзинӕдтӕ сывзӕрд донуадзӕн коммуникацитӕ бауадзыны хъуыддаджы. Гӕнӕн ис, ӕмӕ арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнын фӕфӕстиат уа. Ошевенгел олшедар ис ливневка итаме, ливневка хосту бетонни лодокте. Умахуна революцион банашав кана. Мана нисохам коде ма революцион гол форум комсомольский сар макут соростам Лермонтова лафтаю полоса Лермонтова на подземный порам лоток. Потом с восстановлением асфальтного покрытия. Канада шунг на кана ливневка на нашав кана. Ма одами ма хос код, там предварительно вроде добро да тенч бомборонцы на канджиста. Мастей полоса асфальт кана. Бади аккуратно с восстанавливать канджиста. Паддзахады сӕргълӕууӕг радта бӕлвырд хӕслӕвӕрдтӕ профилон ведомствӕты разамонджытӕн, цӕмӕй ӕппӕт дӕр саразой ӕмӕ куыст афоныл ӕххӕстгонд ӕрцӕуа. Махӕн ахсджиаг у, цӕмӕй арӕзтад цӕуа ӕрмӕст графикмӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ ма гъӕдджынӕй дӕр. Ног уынгтӕ ӕрмӕст цӕрджытӕн ӕнцонвадатыл дзурӕг не сты, фӕлӕ ма горӕты хуызы иумиаг размӕцыдыл дӕр, бахахх кодта президент. Графика мафтамарашавасти. На сегодняшний день графика есть. Кадинавенг тел мен афта можно зағым натахсам нама бун масақ мафа дошувенгайнам зус ис зардах сайт фала бу матахта бофта. Матахта гафилдар ке офташт дар нав. Стей кайоста да бун гефакут тефеда бун. Суимана хирен нолзен фалар мастортам кройд тот охд нехд. Тынг арфӕ димӕджы тынг бирӕ сӕйттӕ сыди зӕххы мӕнӕн бавналӕн. Уымӕн дӕр вижу, мавиум бакут махирен кувозза макул. Бушы уынджы куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Тагъд рӕстӕджы дзы ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн асфальт. Уый фӕрцы проект кӕронмӕ фӕхӕстӕгдӕр уыдзӕн ӕмӕ уынгӕн ратдзӕн нырыккон ӕмӕ хӕрзӕфснайд хуыз. Мӕнӕ ма джиперекит баззади рухсӕн. Ма кобака вадай просто асфальтни хадуна номелес кусен не не выгодни ундара кобака. Задун уже дершетта. И бумасан абон улестак шебин ма жаколтам ма. Ма жабахрошуди навия тротуарта дар жахрошудест. Хам дар нам ёдам ай обращение тар бошудест бо бохотудест са бордюр барзунд кусвартайком ваче машината нарагвен гу маҷ машината нелага кусвартайком ва ток авдот растаҷи сак асартай торстест. Меофта кутар ырдагыл свартам надар барзунду надар мен ялина дар фаифтам шамай расудроша хажарта юлина лорс наудест. Мя кутар офта дар жабах. Ой, амахсак расудам бойдра. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц Дзугайы фырты уынджы куыстытӕ дӕр. Ӕвӕрд дзы цӕуынц плиткӕ ӕмӕ рухсгӕнӕнтӕ. Инспекцион азылдӕн хатдзӕгтӕ аразгӕйӕ Гаглойты Алан раппӕлыд профилон специалистты куыстӕй. Банысан кодта, арӕзтад кӕй цӕуы нысангонд графикмӕ гӕсгӕ. Чысыл графикӕй фӕстӕдӕр лӕууы ӕрмӕстдӕр иу уынг ӕмӕ уымӕн дӕр ис йӕхи объективон аххосӕгтӕ. Ирон ӕртӕ федтам Шолдарвынгы. Ӕрмӕстдӕр зӕрдӕхсайвӕртӕ Маяковскийы уынгмӕ. Маяковскийы уынгыл мӕнӕ куыд базыдтам, афтӕмӕй Козаты Аланимӕ дӕр, Чжожиты Зауримӕ дӕр. Мӕнӕ сӕттӕ дӕр кӕсы уынгтӕ сты уырдыгӕй ирон адӕм хъуамӕ сисой мӕ Маяковскийы уынгмӕ сӕ тыхтӕ радтой, цӕмӕй фӕстийӕ ма баззайа уыцы уынг дӕр ӕмӕ иннӕ уынгтимӕ асфальт куы кӕнӕм, ӕмӕ дӕр цы асфальт кӕнӕм. Маяковский фӕстӕдӕр сӕмӕ баззади. Кӕдӕй хъуыды кӕнут йӕ райдианы йӕ дӕллаг фарс уыцы сӕрджытӕн мӕм уыдӕттӕ фарсмӕ кӕсы гыццыл уынг уырдыгӕй нӕм адӕм ӕрбахатыдысты, кӕмӕн йӕ канализаци уыди сивинаг, кӕмӕн йӕ доны трубатӕ уыдысты зӕронд. Ӕмӕ уыдӕттӕ проекты нӕ вӕййын байдӕнч, фӕлӕ сыл бафыдӕбон кодтой мӕнӕ сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Иу сӕрӕгӕн дӕр йӕ ныхас нӕ рхъуыдыйӕ нӕ ныууагътой, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ гыццыл афӕстиат сты. Фӕлӕ йын сӕ тыхтӕ ратджысты, мӕнӕ уыцы ныфс ис, ӕмӕ иннӕ уынгты баййафой ӕмӕ иумӕ сасфальт кӕнын. Президент банысан кодта Кочысаты Розайы уынджы капиталон цалцӕджы фӕуд, афтӕ ма Черепичныйы уынджы фидӕны арӕзтадӕн кӕй ис стратегион нысаниуӕг Цхинвалы транспортон системӕйы змӕлд фӕрогдӕр кӕнынӕн. Нефтебазӕйы дӕр ӕмджарӕдни участоктӕ ис вибромашинӕ территорийыл усырдӕм кӕсы кӕсынмӕ алкӕй дӕр фӕндын бойдӕ сӕмӕй дыккагӕй йӕхи хӕрзтӕй ма уӕддӕр уымӕ кусӕнчымӕджы атлеттӕ дӕр сӕ фӕндыди газ дӕр бауазын, канализаци дӕр бауазын, дон дӕр бауазын, мӕ ӕндӕр гыццыл ныффӕстиад сты, фӕлӕ раййӕфтой ерын сӕ график ӕмӕ иннӕ уынгтимӕ иумӕ уидӕр асфальт ӕрсӕджы. Уымӕн ма ахсджиаг сӕ мидӕг Уотӕ переездӕй райдаугӕ горӕтӕн йӕ кӕрон Стемиротворецкий уынгыл рахызт ӕмӕ Героевӕн дӕр сразгрузка кӕнджын иу Афтӕ параллельно кӕсын кӕлӕн нӕ бирӕ фенчондӕр уыди нӕ сӕрджытӕн. Уырдыгӕй уӕлдайдӕр районӕй чи рбацӕуа, уый рбахызт ӕмӕ горӕтӕн уыди тӕккӕ центрмӕ. Нӕ фыдӕбонӕй, нӕ пробкӕтӕй схызтӕг ӕмӕ хъуыды кӕнӕм уырдыгӕй. Ӕмгаг разныхас кодтам. Уӕртӕ консервный кӕй хонӕм, ӕууылты нӕ фӕнды, цӕмӕй горӕтӕн йӕ кӕрӕтты хӕвсӕвӕн грок кӕнӕм, уӕлӕ мӕ ме гӕнӕни бонмӕ дӕр схох кӕнӕм. Мӕнӕ строительтӕн хӕслӕвӕрд радтам, мӕ хъуыды кӕндзысты, нӕ куы рацӕуӕд вообще диссаг уыд. Гаглойты Алан бахахх кодта, зӕгъгӕ, кӕд горӕт чысыл у, уӕддӕр фӕндагон ызмӕлд у бӕрзонд ӕмӕ машинӕты хицӕуттӕ регулярон ӕгъдауӕй ӕмбӕлынц пробкӕтыл. Президент ма бахахх кодта, куыд ахсджиаг у ӕппӕт техникон стандарттӕ ӕххӕст кӕнын ӕмӕ хӕрзхъӕд ӕрмӕджытӕй пайда кӕнын, цӕмӕй фӕндаджы уӕлцъар фидар уа, уый тыххӕй. Мӕнӕ уже шолдарвынг сӕттӕсты асфальтмӕ. Ирон олывынгы тыххӕй нӕ асфальтни хизӕнӕй фӕкусын кӕнӕм ӕмӕ уӕлдай хӕрзтӕ росӕм бойды. Мӕ сӕ иулдӕр иу рӕстӕгмӕ босӕттӕ кӕнджысты. Сӕместы асфальт ниу куысты скӕнуй мӕ сӕ иумӕ асфальт кӕнуй. Куысты цыдӕн иумиаг аргълӕвӕрд у ӕвӕрццаг. Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад цымыдис кӕны горӕты инфраструктурӕ фӕхуыздӕр кӕнынмӕ ӕмӕ цӕрджыты царды гъӕд фӕбӕрзонддӕр кӕнынмӕ. Йӕ кусӕгон фембӕлды рӕстӕджы Наниты Сосланимӕ кӕцы ногӕй нысангонд ӕрцыд ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады министрӕй, Гаглойты Алан бахӕс кодта уымӕн йӕ хъусдарды бын дарын медицинон уагдӕтты куыст фӕразынад ӕмӕ ма сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы рӕстӕджы не мбӕстаг хӕстонтӕй чи фесӕфт, уыдоны хосгӕнӕн процесс. Президент Гаглойты Аланӕн кусӕгон фембӕлд уыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Наниты Сосланимӕ. Фембӕлды ныхас цыд дыууӕ сӕйраг фарстайыл: Сарматы батальоны командир Наниты Владимиры ӕнӕниздзинады уавӕры ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕ ног медицинон кусӕнгӕрзтӕ эксплуатацимӕ дӕттыны хъуыддаг куыд цӕуы, ууыл. Наниты Сослан президенты хӕслӕвӕрды фӕдыл хыгъд радта Сарматы батальоны командир Наниты Владимиры ӕнӕниздзинады уавӕры тыххӕй, кӕцы уӕззау цӕф фӕцис сӕрмагонд хӕстон операцийы рӕстӕджы. Я получил подробную информацию о состоянии тяжести Владимира Ананьева, также о перенесенных им операциях и дальнейшего плана реабилитации и дальнейшего восстановления. На данный момент он получает лечение в условиях окружного военно-клинического госпиталя города Ростов. Все необходимые хирургические вмешательства в полном объеме ему проведены. На данный момент он находится на восстановительном лечении. Уый ма Гаглойты Аланӕн радзырдта Наниты Владимиры фидӕны реабилитацион планы тыххӕй. Он будет переведен в Центральные военно-клинические организации для дальнейшего восстановительного лечения и решения вопроса о протезировании. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр бахахх кодта, ӕфсӕддон службӕгӕнӕджы ӕнӕниздзинад кӕй у стабилон. На данный момент никаких Опасений, связанных с его состоянием здоровья, нет. И весь дальнейший план реабилитации и восстановительного лечения также понятен, он находится под полным контролем. Наниты Сослан ма президентӕн радзырдта, цавӕр российаг коллегӕтӕ сын цы медицинон кусӕнгӕрзтӕ ӕрӕрвыстой, уыдон балансмӕ райсыны этап кӕронмӕ кӕй бахӕццӕ. Весь перечень медицинского оборудования на данный момент нами получен в вашем присутствии. С сегодняшнего дня начнется монтаж и ввод в эксплуатацию. Наниты Сослан ма баныфс ӕвӕрдта паддзахады сӕргълӕууӕгӕн, кӕй хъусын кӕндзӕн сӕ дарддӕры куысты тыххӕй. Гаглойты Алан ма бахӕс кодта, цӕмӕй ӕппынӕдзух контролы бын уа, куыд медицинон уагдӕтты ифтонг кӕныны фарст, афтӕ ма хуссарирыстойнаг службӕгӕнджыты реабилитацийы процесс дӕр. Президент ма кусӕгон фембӕлд сарӕзта ахуырады министр Лолаты Асланимӕ дӕр. Фембӕлды рӕстӕджы сӕйраджыдӕр ӕрдзырдӕуыд мадӕлон ӕмӕ уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕн уӕлӕмхас фӕрӕзтӕ фидыны хъуыддаг, кӕцы арӕзт ӕрцыд Уӕрӕсейы президент Владимир Путины сӕрмагонд уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Чертхъоты Регинайы репортаж. Президент Гаглойты Алан кусӕгон фембӕлд ауагъта ахуырады министр Лолаты Асланимӕ, кӕцы радзырдта уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ, цы дыууӕ нысаниуӕгджын программӕйы реализаци цӕуынц, уыдон тыххӕй. Лолаты Аслан президенты базонгӕ кодта дыууӕ хъӕппӕрисы фарстатимӕ дӕр, кӕцытӕ здӕхт уыдысты ахуыргӕнджытӕн ӕххуыс кӕнынмӕ ӕмӕ скъолатӕм ног кадртӕ ӕрбакӕнынмӕ. Уый ма ӕрдзырдта ахуыргӕнджытӕн баххуыс кӕныны ног мадзӕлттыл дӕр. Министр ма радзырдта ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕн цы уӕлӕмхас ӕхцайы фӕрӕзтӕ фыст цӕудзысты, уыдон тыххӕй дӕр. Согласовали предельное количество людей, которые подлежат данным надбавкам. Всего их по республике 226 человек. Ӕххӕст ӕмгъуыдӕй къаддӕр куыстмызд кӕмӕн ис, уыцы ахуыргӕнджытӕн уӕлӕмхаст фыст цӕудзӕн 2500 сомы бӕрц. Министр банысан кодта, ӕппӕт фарстатӕ дӕр скъуыддзаг кӕй ӕрцыдысты ӕмӕ ныртӕккӕ куыст цӕуы финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕныныл. С Министерством финансов у нас тоже состоялся разговор. Ожидаем, что в ближайшее время денежные средства уже будут доведены. Министр ма ӕрдзырдта, Хуссар Ирыстоны скъолаты ма кӕй фӕзындзысты ахуыргӕнджытӕ-амонджытӕ. Определили, что со 2 октября по 15, по 17 октября у нас начинается информационная кампания, объявляется конкурс. Конкурсы архайынӕн арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд сайт. Кандидаттӕ, се хсӕн хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ дӕр, ӕвзӕрст цӕудзысты дыууӕ этапӕй, фӕлварӕн ӕмӕ интервьюйы хуызы. Ӕппынкъаддӕр конкурсы хайад райсдзӕн 80 адӕймаджы. Согласована сумма в 40 тысяч рублей данным сотрудникам. Это будет надбавка за их деятельность. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, пълан кӕнынц 40-мӕ ӕввахс куысты бынат саразын. Конкурсы фӕстӕ уӕлахиздзаутӕн уагъд ӕрцӕудзысты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны курсытӕ. Определили коллеги, что базой выступит Артек, детский лагерь Артек, где педагогам будут проведены соответствующие курсы повышения. Президент Гаглойты Алан ахуырады министрӕн бахӕс кодта, цӕмӕй дыууӕ проекты реализациимӕ дӕр здӕхт ӕрцӕуа ӕмбӕлон хъусдард, уымӕн ӕмӕ уыдон ӕнӕмӕнг сты кадрты потенциал ӕмӕ ахуыргӕнджыты статус фӕбӕрзонддӕр кӕныны хъуыддаджы. Дывӕрсон кусӕгон фембӕлды рӕстӕджы Сочийы Хуссар Иры ӕмӕ Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министртӕ Джиоты Ӕхсар ӕмӕ Сергей Лавров бафыстой 2026-ӕм, 2027-ӕм азты ӕмгуыстады уынаффӕты хыгъд. Цӕуыл ма цыд дзырд фембӕлды рӕстӕджы ӕмӕ ма цы хатдзӕгтӕ ӕрцыдысты дипломаттӕ, уый тыххӕй бӕстондӕрӕй уыдта Таленой репортажы. Кусӕгон фембӕлд дыууӕ дипломаты хсӕн уагъд ӕрцыд Сочийы. Фембӕлды фӕлгӕтты дзырд цыд ахсджиаг фарстытыл, фыццаджыдӕр ӕмгуысткӕнынады фӕдыл. Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавров ӕгасцу загъта Джиоты Ӕхсарӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Республикӕ Хуссар Ирыстон размӕ цӕуы куыд демократон, хӕдбар паддзахад, куыст цӕуы йӕ нырыккон экономикӕ ӕмӕ социалон фӕдыздӕхӕнты райрӕзтыл дӕр. Мы рады вновь приветствовать вас в Российской Федерации. И, пользуясь случаем, конечно же, хочу поздравить вас и весь народ Южной Осетии с прошедшим праздником, Днем Республики. И торжественные мероприятия в Цхинвале и приуроченный к ним экономический форум Южной Осетии «Горизонты инвестиций» прошли на очень высоком уровне с участием многих гостей из России, включая первого заместителя руководителя администрации президента Сергея Кириенко, министров экономического развития, образования, главу Северной Осетии и других наших представителей. Стабильную динамику демонстрирует рост ВВП за последние 5 лет, как мне сказали, статистика говорит 27,5%. Увеличивается внешнеторговый оборот 14,5%. Реализуются важные инфраструктурные проекты. Сергей Лавров ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы аз уыд ӕнтыстджын, продуктивон нӕ бӕстӕты бастдзинӕдтӕ ноджыдӕр райтынг кӕнынӕн. Уӕрӕсейы ӕххуысӕй Республикӕ Хуссар Ирыстон 2026 азӕй 2030 азты социалон-экономикон ног паддзахадон программӕтыл куыст цӕуы. Ахӕм программӕтӕ та ӕвӕрццагӕй бандавдзысты республикӕйы хӕдзарадон потенциал раргом кӕныныл. Главы наших государств встречались и 10 мая и общались по телефону 12 июня. А 26 мая в Минеральных водах состоялось очередное заседание Российской и Юго-Осетинской межправительственной комиссии, в работе которой принял участие президент Гаглоев. Знаю, что при российском содействии разрабатывается новая госпрограмма социально-экономического развития Южной Осетии на 2026-2030 годы. Республикӕ Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар президент Гаглойты Аланы номӕй бузныг загъта Сергей Лавровӕн, Хуссар Ирыстоны интерестӕ хъахъхъӕнынмӕ цы хайбавӕрд хӕссы, уый тыххӕй. Уӕрӕсейы Федераци уыд ӕмӕ у нӕ республикӕйы сабырад ӕмӕ ӕдасдзинады гарант. Хотел бы передать вам слова приветствия от имени президента Южной Осетии Алана Гаглоева. Он высоко ценит и личные отношения с вами, и в целом с руководством и народом России. Благодарим за ту помощь, которую Российская Федерация оказывает Южной Осетии. Большое спасибо за те хорошие и неоднократно подтвержденные и словами, и делами действия по обеспечению безопасности Южной Осетии. Продолжим контактировать, конечно, и на площадке международных дискуссий. Это важный формат, в котором участвуют и Россия, и Южная Осетия, и наши абхазские друзья при посредничестве международных организаций. 2030 азмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны социалон экономикӕйы райрӕзты программӕ сфидар кӕндзӕн Хуссар Ирыстоны экономикӕ, банысан кодта Джиоты Ӕхсар. Вы сказали о готовящейся программе на 26-30 годы социально-экономического развития. Действительно, это важный документ, и мы ожидаем, что его реализация послужит также одному большому шагу в деле укрепления экономической составляющей Южной Осетии. Двусторонние наши отношения, они основываются на прочной договорно-правовой базе. Эта база, она расширяется, укрепляется, и на сегодняшний день в проработке находится ряд документов. В проекте еще предполагается подписать еще несколько документов. Это говорит о том, что мы опираемся на те договоренности, которые были отражены и в договоре 2015 года о строительстве интеграции и других основополагающих документов. Республикӕ Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавров бафыстой Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады ӕмӕ Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады ӕхсӕн 2026 2027 азтӕн консультативон план нысан кӕны ӕхсӕнпаддзахадон ӕмкуысткӕныны фӕлгӕтты уӕлдӕр ӕмвӕзады визитты координаци, афтӕ ма иумиаг конференцитӕ, культурон ӕмӕ спортивон мадзӕлттӕ организаци кӕнын. Зындгонд ахуыргонд ӕмӕ паддзахадон архайӕг Джиоты Мураты ӕвдай азы кӕй сӕххӕст, уый цытӕн ын раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан сӕрмагонд химӕрайсты рӕстӕджы. Фембӕлды рӕстӕджы ахуыргонды бӕстӕйы сӕргълӕууӕг схорзӕхджын кодта уӕлдӕр скъолайы сгуыхт архайӕджы номӕй. Президент Гаглойты Алан йӕ 70 азы юбилей цытӕн арфӕ ракодта номдзыд паддзахадон политикон архайӕг, дипломат ӕмӕ зынгӕ ахуыргонд Джиоты Муратӕн ӕмӕ йӕ схорзӕхджын кодта Республикӕ Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр ахуырады сгуыхт кусӕджы нысанӕй. 42 года в университете. Стыр бузныг. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма юбилярӕн балӕвар кодта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 80 азы кадӕн зӕрдылдарӕн ӕвзист монетӕты коллекци. Дарддӕр фембӕлды рӕстӕджы президент бахахх кодта Джиоты Мурат йӕ зонындзинӕдтӕ, йӕ фӕлтӕрдзинад, йӕ зонадон архайд кӕй снывонд кодта йӕ бӕстӕйы размӕцыдӕн. Активон хайад исут ӕхсӕнадон царды Хуссар Ирыстон ӕмӕ уый махӕн дӕр стыр ӕххуыс у. Стӕй ма вӕййӕм байдайы фарстатӕ дӕр, ӕмбӕхсын ис пайда рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ, кӕм нӕ историкон информацимӕ фӕндын байдайы аздӕхын, кӕд мӕнӕн нӕ райгуырӕн бӕстӕйы нӕуӕгдӕр историйы сытӕсыди, уыдӕттӕ кӕд исчи зонӕд, сымах дӕр сӕ фыццӕгтӕй стут. Мӕн стыр бузныг, ам дӕр нӕ фарсмӕ кӕй ӕрбалӕуут, мӕнӕн куы фӕкӕсын байдайут, уый тыххӕй. Президент ма бахахх кодта Джиоты Мураты бирӕазон куыст кӕддӕриддӕр здӕхт кӕй уыд Хуссар Ирыстоны позици дунейон арӕныл сфидар кӕнынмӕ. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, стыр арфӕ у дӕ кӕстӕртӕ адӕмы хсӕн нымад куы уой, ӕмӕ Джиоты Муратӕн та ацы хъуыддаг саразын бантыст. Ныййарӕгӕн фыдӕн ӕппӕты ахсджиагдӕр мӕ зынаргъдӕр дӕнбойдӕ йӕ кӕстӕртӕ размӕ куы сӕмбӕлдысты. Ӕмӕ мын сӕгӕйдӕр раст, рӕсугъд, ӕгъдауджын, хъомылгонд кӕстӕртӕ ис. Мӕнӕ кӕсимӕ кусын чудон дӕр сӕ райгонд сты, сӕ куыстӕй дӕр, сӕ ахастӕй дӕр мӕм уый тыххӕй уӕлдай бузныг. Уӕхи фӕндиаг уӕд, размӕ сӕвӕд, ӕмӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕйы уыдон дӕр сӕ фыдау стыр хай куыд вӕрой, нӕ райгуырӕн бӕстӕйы райрӕзт ахӕм арфӕ ракӕнӕд Хуыцау. Йӕхи рады Джиоты Мурат бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн йӕ хъусдарды тыххӕй, йӕ куыстӕн ын стыр аргъ кӕй скодта. Мӕ рӕстӕг куыд уыди, сы дуги зӕгъдтӕн, мӕ тыхтӕ сывдыстӕвӕрстон, мӕ стыр бузныг сымах сымахӕн стыр кад кӕй скодтат. Махӕн нӕ рӕстӕг афтӕ уыди, мӕнӕ хъуыди иу рӕстӕджы зонады куыст кӕнын дӕр ӕмӕ политикӕйы куыд архайын. Уже стоимости фӕуды нӕ заводты районы, уӕд махӕн дих кӕныс нӕ уыди. Конд ӕз нӕ уыдтӕн тынг бирӕ лӕппутӕ, тынг бирӕ чызджытӕ Ирыстоны сӕ сӕр радтой ӕрмӕстдӕр иу тыххӕй ма Ирыстоны сомбон рӕсугъд Мӕ усы рӕсугъд сомбон абон сымах дарддӕр кӕнут аразутӕй. Юбиляр ма банысан кодта нӕ бӕстӕйы фӕстаг рӕстӕджы ӕрцӕугӕ цауты нысаниуӕг. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сентябры Цхинвалы цы ӕхсӕнадӕмон экономикон форум уагъд ӕрцыд ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны 35 азы юбилейы цытӕн егъау бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ ирдӕй равдыстой Хуссар Ирыстоны паддзахады фидардзинад ӕмӕ байгом кодтой ног перспективӕтӕ экономикон рӕзтӕн ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон ӕмкуысткӕнынадӕн. Кӕд ма мӕ бон нӕ баци бӕрӕгбонтӕ радзурын, уӕддӕр кастӕн алы къахсӕгмӕ дӕр мӕ тынг диссагӕн фӕхастой адӕм нӕ бӕрӕгбон дӕр ӕмӕ экономический форум дӕр. Уыдон, мӕнмӕ гӕсгӕ, стыр хъару, стыр зонындзинад равдыстат иуылдӕр уӕлварс чи уыдонимӕ, уыдон афтӕ иумӕ сӕ рӕсугъд кӕй сарӕзтат, тынг рӕсугъд рауадис. Мӕ стыр бузныг. Информацион раугъдо фӕлгӕст кӕрумӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр.